Dechreuwch o Borthmeidwi a cerddwch i lawr o'r car park. A dyma chi wrth y traeth yn barod i ddal y cwch. Ni wedi cyrraedd yr ynys a da ni yn fynd i'r goleudy. Dwi wedi cael map gan y boi ar y cwch. Da chi'n gallu gweld morloi ar y creigiau ac yn y môr. Di'r zoom ddim dda iawn. A mae'r ci wedi dechrau rhedeg ar ôl nhw. Dych chi'n gallu gweld o yna? Waw! O, bechod dwi'n chi'n weld yn dda iawn de. Yma, efo y creigiau. Dych chi'n gweld?
Yes, we swim.